Hello everyone. Welcome back to Blackboard Fridays. Today is the episode 5 and we are going to talk about the silent rho or rho รือ. Last week or last episode I have already explained all the functions that rho รือin Thai language can be. It can be initial consonant, final consonant, or even a vowel. For example, when you see รอเรือ two รอเรือ double รอเรือ and it sounds like a sound or an, depends on the final consonant, if there is a final consonant or not. So if you don't understand what I'm talking about, go back to look at my previous video, episode 4, okay? Alright, let's begin. The silent รอเรือ when could it happen? It could happen only when, of course, when there are two initial consonants, okay? And รอเรือ is the second consonant, or let's say when it is a consonant clusters. In Thai language, we have 3 types of cluster. Let's say, other books or other teacher could tell you that there are 2-3 types. It depends, but for me, I would introduce you 3 types of cluster, and it's about the silent รอเรือ. First group of cluster, one is regular cluster. For regular cluster means the cluster that there is รอเรือ or ลอลิง or วอแหวน as a consonant cluster. รอเรือ ลอลิง and วอแหวน is the second initial consonant in a syllable. Okay, but actually right here รอเรือ it's supposed to be pronounced. So 2 initial consonants supposed to be pronounced together. For example, a word กรุงเทพ right? กรุง กอไก่ รอเรือ pronounced together. กรุง กรุงเทพ But it become kind of silent รอเรือ because Thai people tend to pronounce it without รอเรือ Actually, it is wrong. For Thai teacher, this is not acceptable, but because it's modern Thai, this is how we speak on the street. So you should know that maybe you might hear a word that when you write, there is รอเรือ but when you speak, there's no รอเรือ sound. Okay? So for example, instead of saying กรุงเทพ Thai people say กรุงเทพ กรุงเทพ or another word ตรง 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 ตรงไป go straight. You might hear Thai people just say ตรงไป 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 so no รอเรือ or very classic here polite particle for guys. Instead of saying ครับ ครับ you hear Thai say ครับ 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 no รอเรือ or even here free, free, free. Thai just say ฟรี ฟรี ของฟรี ของฟรี ฟรี okay, so here this is one silent รอ this is wrong, okay, you should not do that, but you expect to hear that. Next, I would like to introduce you irregular cluster. Irregular mean it doesn't follow the normal rules, and in irregular cluster, I would separate them into 2 groups as well. So let's do first group here and the second group here. So the first group is when you see
จอจาน and then รอเรือสอเสือรอเรือ what else สอสลารอเรือ and ซอโซ่รอเรือ but ซอโซ่รอเรือ there is only one word and we don't really use in daily life, so just focus more at จอจานรอเรือสอเสือรอเรือ and สอสลารอเรือ here with this three, รอเรือ is silent, that means you pronounce only จอจาน sound เจอ sound, or สอเสือรอเรือ you pronounce only s sound or สอ sound, and สอสลารอเรือ you pronounce only s sound. Okay, for example จอจานรอเรือ an example word is จริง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 หรอ you see Thai we just say จริงจริง no one say จริงจริง it's quite hard to pronounce as well, so you just say จริงจริง you don't pronounce รอเรือสอเสือรอเรือ to build, this word you pronounce สร้าง falling tone สร้างสร้าง you pronounce it without รอเรือสร้าง or finish เสร็จเสร็จ low tone เสร็จเสร็จ see no รอเรือเสร็จ no one say เสร็จเสร็จ okay เสร็จ necklace สร้อยสร้อยสร้อย falling tone สร้อย example word for สอสรารอเรือ oh yes sad เศร้า falling tone เศร้าเศร้าเศร้า okay, so when you see this combination รอเรือ could be silent, I said could be silent, that means it's not 100%, so some word with จอรอ could sound like จระ okay, so it could be like a word เจริญsee I pronounce เจริญเจริญ in this case it's a rule of special leading consonant, it's a leading consonant, it's not cluster, so you pronounce two syllables separately เจริญ and there are a lot of words that you pronounce like เจริญ I would say for จอจาน and รอเรือ I can think of only the word this word จริง that you see จอจานรอเรือ and you pronounce just เจ without รอเรือจริง okay, so this is the first group of irregular cluster. The second group, this one is very interesting and it requires some memory you need to remember because there's no rule for it. In this group, it's just when you see ทอทหาร and รอเรือทอทหาร and รอเรือ you pronounce them as ซอโซ that means it's S sound, just like that. Okay, so รอเรือ is silent and you don't even pronounce เธอ sound, you change from ทอทหารรอเรือ and pronounce S sound, and there are only 18 words in Thai language, so you just need to remember. I would say it's just about 10 words that we really use in daily life, so I recommend you to learn word by word when you see it in daily life. It's better than you just try to learn all 18 words at one sitting. I'm showing you all 18 words right now. Okay, and here are 18 words that it's spelled with ทอทหาร and รอเรือ but they are pronounced as so or S sound. And when I say it pronounced as
so that means the tone rule supposed to follow the tone rules of ซอเสือ which is a low class consonant, not สอเสือ in the high class. Let's have a look together word by word. First word, to know, we pronounce as ทราบ ทราบ ทราบ. It's a polite version of รู้ รู้ instead of saying ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว you can say ฉันทราบแล้ว ฉันทราบแล้ว and use in more official environment, official situation. Next one to the right, to interrupt. แทรก แทรก แทรก. Sand, ทราย ทราย ทราย. Treasures, ทรัพย์ ทรัพย์ ทรัพย์. Bad, ซาม ซาม ซาม. To collapse, สุด สุด สุด. Next is just a name of a fruit. พุทรา พุทรา พุทรา. Form or shape, ทรง ทรง ทรง. Banyan tree, ไทร ไทร ไทร. Body shape, สวดทรง สวดทรง สวดทรง. A kind of a tree, นนทรี นนทรี นนทรี. You might hear this word, it's just a part of the name of the BTS station, ช่องนนทรี ช่องนนทรี ช่องนนทรี. Next is the name of a province in Thailand, ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา. Look chappy, โทรม โทรม โทรม. Eagle, นกอินทรี นกอินทรี นกอินทรี. Chest, สวง สวง สวง. Organic substance, อินทรี อินทรี อินทรี. This word you will not need. It's just a name of a character in Thai literature. มัดซี มัดซี มัดซี. And last, a kind of crown. เสิร์ช เสิร์ช เสิร์ช. Honestly, I never used this word in my life ever. เสิร์ช. Okay, that's it. The silent รอเรือ in Thai language. Okay, before we say goodbye, let me recap quickly. So, 3 possibilities that รอเรือ can be silent is the first one, the regular cluster. But this one, I don't recommend you to pronounce it because I'm a Thai teacher and I highly recommend you to say it correctly, but it's on your own choice. What would you like to pronounce? So like กรุงเทพ correct, but you could hear กรุงเทพ or ปรับปรุง but you could hear ปรับปรุง ครู you could hear ครู ครูน้ำ ครูน้ำ ครูน้ำสวัสดีค่ะ. Second, จอจานรอเรือ สอเสือรอเรือ สอสลารอเรือ and ซอโซ่รอเรือ. Some word รอเรือ could be silent. For example, จริง สร้าง เศร้า ไซ okay, but not every word. And 3, ทอทหาร and รอเรือ it pronounced as ซอโซ่ or S sound, and there are only 18 words that you need to remember. I will post all the 18 words and the meaning in the description if you would like to have them. Okay, that's all for today. Thank you very much and looking forward to introduce you a new topic in the next episode. If you have any idea, if you have any question, please comment in the description.
and recommend me some topics so maybe I can help you. And if you are new to my channel, please subscribe. Okay, that's the only way you can support me, and I would appreciate that. Thank you so much. See you next Friday. Bye bye.